ni khat ni teitei teh kisi ding hi ngelngel ahih tak ciangah lepchia tung kilato in mi a leng lo hun khat mu cih ka na ngaihsut kikkik takteh i nuntakna sungah a leng lo om ding, a leng om ding cih pen tihsia hi ta hi ve. Tua takteh a leng lo dingin ah tuni in ah nang le kei kiphal lo ahih manin hih munah tawlpi ngimpipi a, no zong tawl, ko zong tawl, mate, nasem tek hi ciangah tua kawmkawm a kipai ahih manin tuni a ka zak thu in kei a dingin ah i cih i lungtang sung i kihon tuan kei leh i tel ding ci ding maw, i theih dingah Pasian thu pen kinakcak mahmah le lai ve, siang len mahmah ni ci leng i nuntakna bang hang kilaih lo, hang bang hang kikhel lo, ei a dingin bang hang kilamthakna nuntakna thak om thei lo ci ka na ngaihsutsut takteh kip takah a na kilen lo hi nge. Deih takpi a Pasian thu lunggulh taktak a len lo cih pen ka muh takteh tuni in ah kip tak mah in len in i bul kip theih semsem nading cin mate. Khangluite cih tak leh balteh tungah tuisun a kibang mang hi a ci ka dek ei bang. Tulai thu um mite maw, gupkhiatna thu Topa Jesu gumpa lungpa na sang na ci sang, tua ziau tawh vanggam kitung lo ahih ciangah maw, cinomna hotkhiatna i ngah theihna dingin Pasian in khat zong hong kalh lo hang, tua i ngah theihna dingah hong kikalh lo bek in tua i ngah khit teh i sep ding an na om hi nge ahih manin i nuntakna ahih kei leh i ngaihsutna a thakin ah laih thakin khel thak ni cih tuni mate, announcement in ah hong ngen nuam ing in. Na tutna uh hoih tak na lem un la, hih ngen ding mah hong pai kei teh zong sawt ding maw, ka nai zong si lailai teh maw, ken thei lo ahih ciangah ka tawl pian ciang hawl ding ci khat hi in cin. Thangnawn na zong hih lam pai tawh sin pai ah. Pai. Hih dan deih mana video deih mahmah kai ve. Ka lai khah lo kal li bang. A hang hih dan a i kicih nop ma, kicih cih zah kisimmawhna hi lo e. Kian ding. Maw, kian sitset ding, tua kici ding. Ina, Lai Siangtho lam pai to masa ni mate. Rom laikhak a lian 15, a neu 19. Sia Khup in hong simsak ding maw tua. Na zong samsam in la. Tua khit takteh Piancil a lian 3 a neu 5 le 6. Ya, nungzui khat bel pa maw. Sia Khai Khai sim, Sia Khai Khai bang ci kha liang. Hong in simsak hen la. Hih munah bang i phawk dingin ah lungmut ka hiam cih leh, mi khat in thu, mi khat i thuman lohna hangin ah mi tampi tak mawh, mi mawh suak mate. Adam le Eva in Topa Jesu i cih kammal a na up lohna hangin nang le kei mawhna hong tun hi. Rom a lian 5 neu 19 maw. Sim aw. Mi khat in thu a man loh manin mi tampi mawh a, mi tampi mawh a suaksak mi pan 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 mi maw. Ok. Mi khat in thu a man loh manin mi tampi mawh a suaksak, mawh a suaksak mah bangin mi khat Pasian tawh kipawlpihna a ngah ding ahi hi. Amen. Nong simkhia tapa Pasian in mailam ah zatsak semsem nget ta hen. A kicing lo hi lo napi in a hang ken mate khat deng sim keng ning aw. Mi khat in thu a man loh manin mi tampi mi mawh a suaksak mah bangin mi khat in thu a man lohna hangin mi tampi in Pasian tawh kipawl theihna a ngah ding uh ahi hi, ci ngiat hi. Tuni in ah bang hangin ah mi khat a cih tak ciangin ah nang le kei i pupi mate, tuni takin nang le kei in mawhna bawl lo, lua sung mawhna ahih kei leh mawhna bawl het lopi mah in ah mi mawh hong kicihna pen ei bawl hi lo ahi maw. Adam le Eve hong bawlna hanga mi khat i mawhna hang cih teh i pupi Adam le Eve hong bawlna hanga nang le kei mi mawh suak hi ve. Ahi hang Piancil hong sim o, boss. 5 pan 6 maw. Bang hang hiam cih leh tua sumgah a nek uh ciangin mite uh hukpak ding a, a pha le a sia thei-in kibat ding, tangka buk a sia a thei a ci hi. Tua ciangin singkung hoihna i et lo sak ding, tua a gah a deih hoihna a muh ciangin singkah lo in a neu hi. Amah in singkah kim khat a pasal pia a, a pasal in zong a neu hi. Amen. Mane. Ahi hangin Pasian in huan laizanga om singgah nek theih ding tampi tak pen a pia. Pasian in nam nih bek ne hak lo mate, huan laizanga singgahte na ne kei ding uh hi ci-in a pia. Satan in Pasian in tua nek sak lo pen bang hang hiam cih leh a tungah thumna bangah en to le hang. Ahi hangin Pasian in huan laizanga om singgah na ne kei ding uh hi, zong na lawng kei ding uh hi. Tua bang hi le uh cin na si ding uh hi hong ci hi. Pasian in pen lawng kei un ci lo hi maw, Adam le Eve kiangah. Ne kei un bek ci. Mihing pen tua kipan mizuau a kipan baih ve. Tua ciangah tuni-ah ki-umsak a na up taktak lohna pen mi khem hi lo in tua i pupi pana i luahsuk zuau phuah hi lel e. Taktak a ci ni ci lel i luahsuk ahi ciang mizuau tawh om thei ding. Ahi hang tuni-in ah bang hang hiam cih leh singgah na nek ciangun na mit uh hong vak ding a, a pha le a sia thei-in Pasian tawh na kibat ding lamtak uh Pasian in hong phal lo, Pasian in thei hi a ci hi, Satan in a na cih takteh. Mihingte in tun Pasian thu kingen ngen, Pasian thu kingen ngen napi in ah, bang hangin ah, deihtakin Pasian sung um taktak zo lo hia? A ke muang zo lo hi tam. I muanlahna pen tu le tu a kipan hi lo a, Adam le Eve pek pana hong kina pan suk hi maw. Muang zo lo, a hoih lo zaw. Pasian in eite a ding a hoih i mailam a i tuah ding thu. Jeremiah a lian 29 a neu 11 ah, note mailam a na tuah ding thu, nang ka ngelnate note i siat nading khat zaw om lo hi a cih pen. Eite mailam a ding a sia khat uh a ngel hi hen lo napi in, Pasian in tua ci kei un, tua ci un a cih pen a it luat man ahi ve taktak ah. Ngai lua ahih ciangin, tua ci dah un, tua ci le uh cin, tua ci nu teh ci ci ahih ciangin, a tua cihna hangin Satan in hong khem hi, tua dan hi a cih takteh Pasian sang um zaw kong cihna tua a hang tua hi ve. Pasian, Satan sang Pasian um zaw hi leh tua ci lo ve, ngulpi mah pai ngiat ahih ciangin. Nuam taka hih banga mizuau ahih kei leh mimawh i suah ding Pasian in hong phal lo. Misi pen na si kei ding uh hi, amah na bat ding uh lau hi ci mawk mate. Amah bang ding cih takteh i mawhna tu lai san taka i puaksuk mawhna ahi ve. Taktak a ci leng Pasian in hih dan a ngim na thuak ding nang le kei hong phal lo e maw. En suksuak le uh cin a nawh a A neu 16na, tua ciangin numei kiangah, naupa inn ah na ngimna nakpi takin ka khangsak ding a, na a sa pipi in nau na nei ding hi, ahi zongin na pasal mah na deih veve ding hi ci. Ngimna, numeite tungah Pasian in bang hang ngimna pia? Numei, ai de. Numei i pat ci ding maw, ke numei tungtawna mawhna a piang zaw, ai de taktak a ci ni ci le. Pat, ai a ze-et ding pan dong, a pasal et ze-et le ngah lo mai kha ding a ci, a numei va ze-et na sa cit ciat ai ciang a. Ai hang a, a nuai ah hih, a neu 6. A neu 12na bang kei hi leh tua ci lo ding a ci kai. 12na, mipa in kei tawh a om dinga nong piak numei in singgah hong pia a, ken ka ne kha hi ci maw. Taktakah siang ngen mahmah leng tua tengah tua na ci sese khin Topa khial uh ngei cin Pasian lamah na kihei leh Pasian in zong mawhmaina pia dingin kei bang lamen mai ka hi maw. Mihingte pen paulap kina khauh lua hi ziau. Paulap bekbek ai ve siang ngen a. Tulai santakin ah Pasian in na piangthak nuam hiam hong ci leh na bang ci dawn dia Thangno? Kinging nai keng ci khat na. Topa kei hi mah ei, singgah ne kha mai ngei, hong maisak o ci leh tua tengah Pasian in a mawhna dong maisak mai ding a kei bang lamen ka dong. Bang hang, Pasian in mi mawh mi kawk sawnsawn ding a phal hi tuan lo ahih ciang a, nang duh kei le cin ne kei ni te a ci le lai maw. A hang a, Topa aw nong piak kei tawh om ding a nong piak numei in singgah hong pia hi ci sese a, a ngei a nu mawhsak ci ciat ahih ciang a Pasian in ama kician lohna hang mah a piang ahih lam pen tel lua ahih ciang a, ngimpi in kholsa in na tal uh panin a kia taktak an na ne pan ding uh hi ci tawh samsiatna kam hong pai to mate. Ahi zongin ah tuni in ah mi khat hangin ah mawhna, ahih kei mawhna dum sung kia in mawhna sungah awk cipin hi mah ta se le hang nang le kei a dingin ah thu khat hong ning leuleu in Calvary mual tungah singlamteh tawh nang le kei mawhna khempeuh hong puakkhiat leuleu takteh na khempeuh mai mate ka zozo hi ci. I Lai Siangtho pen bap ci kibang lo ahih ciang maw. Zozo ahih kei leh tua ci ci kibang lo ahih ciang a, pawlkhat ah zozo ci, pawlkhat ah thokik zo ci om mate. Ahi zong a deihna khenna bel a kibang hi lel in ah. Luka a lian 23, a neu 44, 45 ah. Nge manong sim nung mate. 23 maw. A lian 44 le 46. Tua hun laitak pen sun kim nai 12 pawl hi a, ni nial ahih manin nitak lam nai 3 ciangin, nai 3 ciang dong leitung khempeuh ah khua mial a, tua hun sungin biakinn sung dalna puan kikekin phel nih a kisuah hi. Tua ciangin nakpi takin Jesu kiko a, Pa aw, nangma khut sungah keimah kong ki-ap hi, a cih khit ciangin a si ta hi, ci hi. Nang le kei a dingin ah mawhna khempeuh pua in Pilat mangpa nangawnin a mawhna mu lo hi liang ahi maw. Amaute mawhna mu zo keng, ka thah nadingin zong bangmah mu khai lo zo lo hi. Ci napi in ah amah na thahna hangin kote in ngim ka tuak ding uh hi, a cih pen Lai Siangtho siamte na ngen uh teh, tu laisan taka Israel-te i thuak thuak mate, ngal kim le paam, ahih kei simmawhna, ahih kei kim le paam i paam paihna a thuakna a hang pen tua a ngah, tua a ngah a at uh hi ci ngiat e. Tua mah bangin tuni in ah pawlkhat khat in ka pianthak nuam phamawh kei, ka ut bangin om lel ning kici kha mawk ahi maw. Tuni in ah hih munah bang phawk dingin ah nungngulh ka hiam cih leh, nang le kei mawhna hangin kipia khin ta, a kingo ding tuuno kingo khin ta hi. Nang na san le na san loh tung bek ah hong kilang ta ding a, a si thei lo ding khawng i kisak hun tam mahmah hi maw. Zani a a si tui tua Sia Tong Pu i a post pa pen a nek ding ngasa sia a pai ahi. A nuntakna bei mawk hi. A piangthak nai lo hileh ama nuntakna kilak kik thei nawn lo ahih manin tawntung hell ah a pai ding hi ziau ta hi ve. Ahi hang amah Jesu sihna hangin ah, nina i sim mate, Rom laikhak a lian 5 a neu 19na sungah ci, midik khat hangin ah a cih pen, midik khat hangin i mawhna teng kimaisak khin zo hi napi in, ei up loh mana a kipai ding bek hi ta hi ve. I luahsuk mawhna hangah kipai ding hi nawn lo ahih ciangin, nang le kei mawhna hangah kipai ding bek hi ta hi ve. Up nop loh man mate, san nop loh mana kipai ding bek hi ta hi ve. Tua hi takteh tuni-in nang le nang na kisit inla, nang le nang na kilungngai inla, kei a dingin Jesu tawh ka kizop lohna, a kiang kidal khempeuh kisaktat cin ta. Up ding bek i sap hi lo maw? Ahih kei leh ka san ding bek i sap hi lo maw? Cih pen tuni-in ah i ngaihsut ding kisam sa ing. San ziau, up ziau tawh hi thei khin lo hi. Thu ngen ni. Thu i nget takteh Pasian in hong pia ding ahi ve. Ka nu, nang hi lam pai. Nong nget tu khawm lo. Pai hi lam, hi lam ah. Pai hi ah. I up loh mana hell a kitung ding bek hi ta hi lo maw? Pai hi, hiang tu pai ka nu, pai. Pai hi. Pai, pai. Hih dan a kicih ngam nading mun bek ang kipai, pai, pai, pai. Mi khat mawhna hangin ah, i mawhna khempeuh, mi mawh i suah lai takin, mawh lo hong ci pa hangin ah nang le kei mi mawh lo suak khin ta hi. Ahi hang tun, piangthak un ah cih dong ding kai ve, zing ciang maw, ahih kei leh den ciang khat ang dong ding kai ve. Na lungsim hong phi le lo. Ken bel khel thei lo e. Ko bel tu kong ngen ciang bel ngen thei ding e. Tua khit teh a man ding hi lel. A hang lungsim takpi tawh i zonna kisam e. Ei bel i kam pan piangthak lo kuamah kiut nawn lo e. Piangthak leng, piangthak keng ci leng, a koici dan ding a ngaihsut. Kam tawh kiphelhna tawh bang ngam kitung ding hi lo e maw. A um taktakte bek um ngei dong kingah lo e. Ei bel piangthak ci, Lai Siangtho mahmah zong sim ngei lo e. Tua leh i pianthakna taktak a man ei dia. I kha an ci vel Lai Siangtho. Piangthak hi lecin hih na duh loh phamawh e. Ni khat ni nih an ngawl zo i um ma. Hanciam na bek i ngawl zo sam e. Ahi hang Kha Siangtho ompih lohna tawh i ngawl zel le bel i ngilpina ding kisi lel ding maw. Kei dong nung nidang ka ngilnat pen tua ding a lamen zaw kai ve. An khong ko thun ca hai tan tong in maw. Tu pen en i sawm tan a cin ca an di tan ni suk i ca in an a lel ni nge le ve. Ka cinopna an tanna cih khawng, ahih kei leh thunget Lai Siangtho sim cih pen i kha an ahih ciang i sep ding ahi. Lai Siangtho sim lo, thu ngen lo, kua i lung a nop mahmah lel le bel na ngah bang Kha Siangtho ahi tam? Ahih kei i sunga om e, Kha Siangtho bang ahi tam cih pen tuni-in ah mi kisitsak leng bel na kisa, ei le kisit ding. Kuamah kisitsak sese lo ding. En sit ding. Man maw man lo. Kei a dingin ah i ut utna panin ah hih kah lei nuai dong i biak nop le kibia thei ta, bang hang? Nang le kei a dingin Calvary mual tung kisi khin a, Zei Pasian le mihingte kikal ah a kikhak puantelpi kitam khin ta ahih manin, ki-at kham khin ta ci mah ni. A dang kisam nawn lo, nang le kei Pasian kizop ding bek a kisam hi ziau ta hi. Nidang thuciam lui hun lai ci ding maw, kei OT hun ci ding maw, lai hi le bel mun khempeuh Pasian kibia thei lo e maw. Tua teh kei i biak kei le zong mawhsak thei om lo e ve. Naaman a phak khit teh Elisa kiangah na Pasian ka biak theih nading lei hong pia in, na lei, Israel leitang tung dinga na Pasian ka biak theih nading ci. Tun tua kisam nawn lo pi a. Lai Siangtho ci leng ei pau mahmah tawh kisim thei a. Thu ngen ni ci leng ei mah direct a kiho thei ta hi bia. Tua Pasian nang phat nuam lo lailai ci leng, ni khat ni takteh Pasian khe phung i tun teh, Isaiah a lian 55 a neu 6. Lot ngah khin dingin zong lamen phial ing. Kimuh theih loh hun hong tung ding cih pen a kimuh hi zaw in, a kimuh theih hun lai in zongin a nai om lai in ama kiang zuan in ci hi. Kimu thei lo ding a ni pen tung ding hi limlim ta hi. Mipil misiamte khempeuh amah a lau mahmah hi lo maw? Ei bel i lung hai lo liang ciah i lung a nuam bek hi kei leh. Bang hang, leitung bei ding pen nak nai lua, Lai Siangtho bup, Lai Siangtho sungah kigen pen tangtung khin bekbek hi a ci uh ei ve maw? Ko saya taden thauh khong dong nei ina, amah hong kan ciang tampi tak kithei tuam ina, a pai dan kitel e. Israel-te bang pen nam 12 e maw? 12 a pen 10 pen ciah khin mahmah hi ci maw? 12 ciah le pen leitung i zoh teng ding. Leitung bel hih bem suak pah ding hi lo maw? Upna thu kila to ding. Hih upna thu om nawn lo ding. Ngilkial tung ding. A hang an duh ngilkialna kial hi lo ci. Om ding hi lo, tung ding. Kei ngen Lai Siangtho ngen ahih manin, tuni in ah piangthak kisa mahmah i hih leh zong, na pianthakna koi dan ei tam? Piangthak ing cin thu la ngen lo, Lai Siangtho la sim ngei sese lo. An tan cih khawng dong bel ci mai ni in ah, i tan zawh leh bel hoih ve. Mi hiang hoih kihta piante kheng hoih pai zah na kita ngai ve. Thu ngen cingcing maw? I suahtak bel lo na mun om hi. Lamdang dan maw? No bel na bang ciu tam thei lo mate. Kei bang ong hen a om na mun om e. Ka kihtak na mun te a ken an khawng tan bawl e. Kei nguak tawh hi thei lo hi ta, kei nguak tawh hi thei lo ka cih takteh mihing tha in tung neh lo ta i ciang a, i suahtakna mun mahmah cu om leuleu. Tua pen a kihong le kihong lo mun sai mahmah hi a ci ka hi kei. I kihtakna mun deuhte ciang ci mai ni in ah, a nisim a an kitang deuh na kisem ai ciang. Tua hi lo nasem lo a khawng hi leng kitangtang thei ve. A ngimnam zaza an tan den baih den lo e. Ci hi, i kihtak mana kitang ai ka ciang e na. Hi phul ding ka i Topa nong seppih lo phamawh ka ci. Bang hang, Topa aw na nungzuite in ka ta sunga dawi hawlkhia zo lo hi ci. Bang hang hawlkhia zo lo hiam ci leh, an tanna le thungetna lo teitei kihawlkhia thei lo hi ci mawk ai ciang. Kha nin kha ngilo i do ding cianga ei taksa tawh ngah lo ai te maw? Pasian Kha Siangtho bek hi lo in, an tanna thungetna mahmah tawh i kalsuan ding pen a kisam hi. Leitungah ka om sungin kei hi thei lel ni i cih khawng zong om kha ding ai ve maw? A hang, Pasian thu lunggulh taktak hi leng tu lai san tak siate sam ngam kei, kei sam la ci kei pai di. Kei nong selpho lo di. Hi lim le. Pasian zong ngen lo ding, kei na thu kuamah tung ngensak lo di maw? Ka cih nopna siate bek kisam ngam lo ai ve. Nidang Tuipu cih taka, Muan cih taka ko lal lai ci ni, ko vak lai hi le tu dan om khol lo siang le na. Biakinn dong 2017 khawng in tua ciang a kihumsel khawng a kinei khin to ta hi leuleu e. I humsel khawng thupi mahmah e. Piangthak ziahziah khang ahi zong i paikhiatna ding pen hong len veve hi a ci ka hi. A hang kei pen piangthak nuam mahmah. Tuni ah ka Pu Khai le No Lal bang om hi te dong leu cin. Zu kha ma kin Lai Siangtho sim in thu ngen tangtang hi. Pasian in i zukham hang hong dawng lo hi lo e. Hong za mahmah man. Siangtho kisan bangmah sun na neu a kipan in ah, mi nih vei en lo maw? Khat vei vei Pasian et khon pian en maw? Nih vei a en lo te na hi hang. Lunggulhna taktak om kipiang tuan lo hi maw? Piangthak nuam mahmah. Ahi hang i lungsim kihong kei le piang thei lo ahi cianga, ei mahmah kudaya dong deih tak bia i pi sat dong a kisam veve piangthak ci maw? Pawlkhat in Mawngpi tau kan sang ci, ma an mah ei zong. Hi bang Sia Thang Thawng in sisan thu a ngen ve pi pawlpi ah. 2019 kha kua kha i ngen ve. Sisan vangliatna ngen i zak na ne ve siang ngen a ci ni ci le. Ong khel dite hi le. Aw tua maw ci in tua tawh ka nuntakna kikhel hi le. A hang ka nung ngaihsutsut teh hai biang buangpi mah. Am teitai i mai-ah i koih i sim lai mang nawn a kitel lo hang. Hang sim sawm tantan lungngulhna taktak tawh ka na zotzot Pasian kiang a khit hong ka na zotzot pen tua a ngah a hi pan kai. A piangthak thei lo ding kai tam cihna leng nawn kei le kei a kihna khat nei na thei. Ken bel bangmah su lote ek mahmah hi. Midang lai-a maw. Bang hang an ne khit lo mah vai lem mahmah ziau hi. Ei an ne khit ciang a kisam om hi pah. Ken nik sa mahmah hi tua pen. Zu khong ne, zu ne lote mah ken eng tua veve. Zu nete eng tuan lo. A hang zu ne in a mun ci tengah i vakte a nuam ding tawh kibang napi. Tun koimah ka tun zawh nawn lo hang ci ding mah kei leh. Lawmte bang le Batu Caves nawn pai nai lo ka ci kei tu Malaysia kum 10 le cih ka om hang maw. Hang nuam sa mahmah lo ka ci Pasian thu sung ka omte maw. Nidang in bel i zukham sung a kei na khat sung koi kituan mahmah i ve ko bang. Ba khat mahmah kai ciang maw. A hang tua hun lai hun nuam mahmah ai kei aw tua lai a nuam mahmah ding tawh kibang napi ka ngaihsut teh Jesu ka neih khit nungah nakpi tak a nuam zaw i maw ci pen tel pha sansan kai. Tua takte i pianthak nop taktak le i lungsim kizo kihon phot a kisam nge ci hi nge. Piangthak nuam pong ci tawh kingah lo e. Tua khit takin ka lau mahmah. A neu vua kipan a bangmah su vet lo ci te pawh maw. A piangthak kisa in a piangthak vet lo ci mi ten mu kiukiu e. Tep le muam suk loh man a kipiangthak hi lo e aw. A su, a piangthakte su lo ding cih bek e. A neu vua kipan a piang a bangmah su lo siangtho taka kah tawh la Sunday school a piangthak suak lo bel om kha ding e. A piangthak takpi dong om ding e tua bel. Ai hang tu lai sa taka kei tong tat sia cin kei ngaihsutna bang hi le bel 90% bek um lo kai. Bang hang i lungsim citak lo limlim ai ciam ai ve. Tua piangthak in a cite in tua Lai Siangtho a lem ni khat tam ci hong khat ve ciang lungngaih kai ve. I ni i kha an vak ngei lo i ciangah en nisim a an i nek kul mah banga i kha in tua an a kisam hi ve. Nungtolh i kicih pen a nungtolh hi lo in i sunga om kha an vak lo ciang mah na na kinung leh hi le a thanem hi le mate. A nem a dual bek hi in amah a si a va ca mai mang ei kiang pana a na tai khia cih dan hi lo leuleu. Tua pen i tel mahmah ci. Tua khit takteh tu lai san takin ah ci mai ni na za sim tep di ve pen e maw. Zu sim dawn ci pen ken ong mu e. A hang na kum uh cing ta, nong i khentat hun ding ken ong koih ta. A hang na khel uh leh kei a khial hi nawn lo. Ken ka hih theih a ke ka deih kong deihsak ciangah ken no tung kong nen khin ta. Tun Pastor Pa Jesu zong pai kik ding ai ve. A hoihte la ding bek hi ta hi maw. A siate a man hong ban khop nawn lo ve. A hoih teng a piangthak teng la ding bek hong pai kik ding ai ve. Hong pai masak in bel mimawhte a tankhia ding hong pai hi. Tun hong pai kik le bel mimawhte hong nusia ta ding. Na pianthak kei na pianthak loh mahmah leitung a om ding hi siau ta. Piangthak lo hong ci nawn ding hi lo hi. Hong tankhia ding nawn lo mah. Hong la kik ding bek hi ta. A ta, a tuh khaici a pote hong la ding bek hi ta hi. A kituh vive hi hang. Ahi zongin po maw po lo ci ngom ding ahi ve. I pona mun koi lai? Matthai sungah i sim takteh khaici tawh ngentehna Topa Jesu na na hi nget mate. Lam ngei a tu, suang lak a tu, lei hoihna tu, om diudeu ahi ve. Tua pen mihingte nuntakna ahi ve taktak a. Bang hang? Lei hoihna tute pen po in, khangpha in a cih takteh um taktak in ah Pasian kiang a tun dong a nung kik lote cihna mate. A nuai a man nung sinpi a suk sam na ve ahi zongin, khaici hong kituh hi, a hang hong tuhna mun lei koi lai kai tam? Za in tua khit teh a paisan, a nusiatsan lel khaici a kituh kai tam i cih ding pen tuni in ah manpha sa mahmah ing. Kei hih ciang tawh lemlel ni. Khong i cih mawk le bel kileng lo kha ngelngel ding. Dena ka ngen letchia tung i cih pen ka zuau hi vet lo hi maw? Ka taktak hi. Ka mang bek hi in, a hang tua dan hong tung ding cih pen Pasian hong musak hi a ci kai. Kua hiam tak le uang pau nawn le Pasian in mang hong musak cih lian ding a pha hi maw? Ahi zong tua bel mang le mang le khen thei lo te maw, mang ka ci hi. I mu sunga i muh suak pah ai ciang. Ahi hang lamdang mahmah mu kai tua dan. Ci mai ni, mihing hi leng bel i pau zui khong a zong i mang mah sum thei ai maw? Ang tua ni bang bel bangmah tua dan zong om lo. Lum in tua teng tawh kai takteh lamdang sak ni. Lamdang bek hi lo, om takpi ding ai maw ci. Hong om takpi leh i kang bek tam, a kei i lei ang suak tam? Vanlai ah ei pen zipi pang pai ding, ei pen a zi ding a kahto ding te i ciang a, nang le kei in tua ngaihsun pha ni. I tepi muam hang tawh vannam kitan kei cih khawng tuni in ah ngen ngam huai mah i sa tam? A siangtho Pasian, a tapa it mahmah, it mahmah napi, bang hang aman Calvary mual tungah nusia, amah ei teng mawhna tang ding a hong si takteh Pasian siangtho ahih manin omkhawm thei lo manin, Eloi, Eloi, lama sabachthani ci maw? Bang hang ka Pasian hong nusia na hiam a cihna a hang pen mawhna a pua tuuno hong hihna hang a, a nusia hi. En tua tel ni ne ci maw, za ngei lo hi leng mawh lo hi maw? Tel ni ne, za ni ne, thei ni ne napi, tep le muam hangin a vannam kitan kenteh, tua hangin kitung lah kenteh, i kam panin in khiatsak pen ni khat ni teh ei pau mah kibulphuh a, vantungah Pasian tokhum mai-ah thu hong kisik ci mawk ai teh. Tua teh i pau khempeuh kilikawt ding cih pen a man hi mawk ai. Bang hang i pau mah bulphuh a thu hong kikhen ding cih pen i pau kilikawt hi kei leh ngah lo ding maw? Ei pau tek mah nang sep bangmah nang at ding hi lel e. Ko bel tunin hih teng ang pai kai ve. Vanah kham lukhu ka lunggulh man buang kipai e siam nena. Ko pianthakna ciang tawh om ding hi leu a kiom thei ta ci ni. Lai Siangtho sim ding, Pasian tawh kiho le a man e, ahi hang khut kuak masuanin pau na kiang kong ciah ding ut keng ci la zong om ven maw? Tua ut lo mana kham ang thang ong di zong ai. Tua i takte tuni na i nuntakna khat vei ngaihsun pha kik pha a, Topa kei nang tawh bangtan ka kingamla khin tam? Kei nang kiang pan bangtan pial khin kai tam Topa? Ci ngiat ni. Ei bel mi tawh kitehkak pahpah mate. Hoih kisa den. Tawmkhat Lai Siangtho sim zo leng a sim lote kikawk. Kikhawm zo leng a kikhawm zo lote kikawk ai ve. Ei thu um mi a piangthak kinte kitehkak, i kiteh nading pen Jesu ahi maw? Jesu ahi cih tuni-in ah kingen nuam hang. Thukhatna maw? Lai Siangtho bek tam peuhmah lai ka dawh dong lian ding ka na tung ut la maw? Roma lian 6 a neu 23. Hih man sim meme ning in ah, ana huai in mate na zong un la. A lian 6 a neu 23. Bang hang hiam cih leh mawhna in thaman hong piak pen sihna hi a, ahi zongin Topa Jesu tawh i kipawl manin Pasian hong piak khong pen nuntak tawntungna ahi hi. Sihna hong piak hell tun ding bek ahi maw? Hell ngam lut ding bek, hell khuk sung tun ding bek ahi bek sihna a ci takte. Lai Siangtho in sihna a ci takte leitung sihna a ngen hi lo hi. Hell ngam tung dingte ci bek sihna a na ci bek hi. Nang le kei tah i mawh thaman a i tuah ding a kia, i phut khak ding a kia, i nawk ding in sihna bek hi ziau. Ahi hang Pasian in hong it lua mahmah ahih man a nang le kei ta ding Calvary mual tungah a nuntakna bangmah kisamsa lo mate. Kei a mawh lai zenzen lo ing a, tu lai san takin ah mi khat a dingin na si ngam hiam hong kici leh kisi ngam het lo kha ding ahi maw? Mi mawh ta ding a sih ngam ding kepkep a piang thei lo ding mun ah i siang len mahmah leh. Ahi hang nang le kei mi mawh a dingin ah a nuntakna hong pia vilvel hi maw? Hong pia bek hi lo. Tawntung nuntakna tawh hong pia khawm hi lai. Mawhna pan tat thiat cih ciang bek hi lo maw le. Tawntung a ding lo na hong pia hi zen ahi. Piancil a lian 2 a neu 17 ah, ahi hangin a pha le a sia theihna singkung ngah pen na ne kei ding uh hi, bang hang hiam cih leh tua na nek ni-in na si ding uh hi, ci. Pasian in a na ngen tektek a hih khak lo hi lo mate. A hih kha pak, a kia lo kha pak ci hi lo. Tua mah bangin tuni-in ah nang le kei in zong Pasian Tapa a um lote pen dantatna ngah ding hi ngiat mawk. Hong pia khin ta man. Man sing, Topa Jesu in Adam le Eva a sing ngah zong ngen khin ta. Tuate ne kei un, na tua ci lo si ding hi uh teh. Tua si ding ci a ngenna leitung sihna hi lo ahi maw? I tel mahmah kha sihna hi, kha lamah sihna maw? I kha nuntakna Pasian tawh kidopna si a cihna hi. Leitung sihna hi lo maw? Ci khat mate. Hi bawh khat in bel i nuntakna mahmah si dan a ngaihsun hi lo. Kha Pasian tawh i kidopna kitat sihna ci a ngen nuam hi tawh maw? Johan a lian 17 a neu 3-na ah na lem tangtang un aw, Lai Siangtho bul puak pen tua dan dim a kipua. Ahih ciangin ken pen Lai Siangtho sim ngei le sim ngei lo hong tel hi ziau e. Nang bek a man Pasian na hihna thu le nangmah in na hong sawl Jesu Khrist a theihna pen amaute adingin nuntak tawntung ngah nading lampi ahi hi ci. Kua hong sawl cih tak Pasian hong sawl Jesu a theite pen nuntak tawntungna a ngah nading ci. Hong sawl khin ta man leitungah mawh neite tan khin hong sawl khin ta. Vanah zong kilak kik khin ta. Tua i up leh nang bek a man Pasian, Pasian dang om lo cihna hi pai lo. Kim le paam, paam khawnga kitungte hi lo cihna hi limlim pai. Pasian nih om ci lo khat. Nang bek a man Pasian. A man nih om lo. Nih om. Nih. Nang bek hi lo. Nang dan nih om hi ci le zong bek. Kua bek Pasian om ai tam ci thei hi. Ahi zong nang bek a man Pasian ci ngiat ai maw? Amah bek a man Pasian na hihna thu le nangmah in na hong sawl Jesu Khrist hong theihna pen amaute adingin nuntak tawntung ngah nading lampi ahi hi. Jesu in lampi ka hi hi a ci pen amah a kingen ahi. Kei hong zui un, kei gamtat bangin hong tau un la, kei pai bangin hong pai le cin vantung gam kong lutpih ding hi a ci. Leitungah pil kisa mahmah, siam kisa mahmah mi tampi tak zong a nuntakna uh a bei kuante ahih kei leh vantung lam a kilak to kuan takteh a tun nading mun uh kitel se, siavuante na a na, ma ci a, research mate a bawlna mate. Hell gam tung dingte pen saluai, saluai ci pah ci mawk ahi. Bang hang, i kha pen leitungah a kikhen, i pumpi le i kha a kikhen pah hi lam pen kitel mahmah mawk. Jesu khat bek lam khat bek ci lo mate. Pasian, Kha Siangtho, Pa, Ta, Kha Siangtho, amau thum khat, thum ngawm Pasian khat ci mate. I updan sandan kibang lo ci. Ahi hang i tel mahmah dingah nang bek a man Pasian ci manin, Pasian a kitung a tang vet lo Pasian zong tampi tak mite nei mate. Topa tuamtuam zong kinei ahi ve. Ahi hang amaute zong Pasian in, Pasian a man hi ci leh, hih tengah khat bek ci lo ding a, tampi tak om hi ci ding ahi. Ang khat bek ci ahih manin nang le kei hong tankhia pa bek ahih manin, nang le kei in amah i theihna hang tawntung nuntakna dongah kilemna bek hi lo, sihna pan bek hi lo mate. Hell gam tun nading pan bek hi lo, a vangam dongah lampi hong sialsak in, kei lampi ka hi hi, kei hong tawn un, kei hong zui un, kei leng uh hi, a ci ngiat Pasian ahi ve. I totna lampi a man mah hiam, i sikna pen lengngui maw, ahih kei leh lingkung khawng ahi kha tam. Khat veivei ciang thu um mite pen hau ding, nuamsa ding cih dan lampang a mi tampi tak in te a kihaw veve maw tu lamah. Ahi zong Sia Kham Khual i thugen pen ka deih mahmah. Tun hih tengah ngam thumna ngak hi ve. A ut om, a ut lo om, ahi hang ngentehna ngen ni. A tung zong om ding, a tung lo zong kiom ding. Hih mun pan vantung a ciah zong om ding. Kawlgam a kileh kik zong om ding. Hih tengah a om suak tawh a kileh ni om ding ahi. Ahi hang Pasian pen nang koi ciangah i cih pen tua mun a kitel ding hi ci ngiat hi. Bang hang, mi pawlkhat in USA tun takteh bangmah phawk nawn lo, Pasian phawk nawn lo taisan ci. A ngam thumna tun na ciang dinga Pasian a bia hi ci. Tua mi pawlkhat le hih tengah nuamsa, a duh a deih ne, tua ciang tawh om in biakinn zong tung zo lo. Tua ten pen tua ciang bek dinga Pasian na bia uh. Kawlgam kileh kik teh ngam thumna hong tung zo lo Pasian ci na kilehpih kik uh hi ci. Tua munah nang le kei koi ding mun hi kha tam. Ngam thumna hong tun ei, hong tun kei, Kawlgam hong puak kik, puak kik lo kisai kei. Pasian pen i biak ding Pasian hi. I tun nop mana bia hi lo ding e. Ahih kei mi pawlkhat in zuan ngah nop man cianga bia mate. Ahih kei leh zi ngah theihna pak ding. Zi ngah theihna pak ding ka cih teh, ya, tau lenga kam mung phawk pahpah kai bek hi bang. A ngen cianga maw, nong bia ciam mui ngen baba sam in. A zi, tua a zi pen a ngah theihna dinga Pu Khai pen amah piangthak luai cia maw. Ama zingsang pai mah, zingsang biakinn a pai mah pen kilum khuk den dan hi tua. Tua pen a sawtsawt cia aw, tua teh a piangthak lo lim tawh aw, hi lo ci ngiat pah dan hi Pu Khai pen a tua. Tuangpi nu pen maw. A piangthak lo lim tawh aw, hi lo ci ciang a. Phet! Pu Khai pen ngen tena nai, zingsang nai 5 pai le mah nai 4 gen ang kho tung gin ta maw. Tung le te pei, ia ki pei, ki li vai ke ci maw pe. Ka ci lam tua ciang bek tawh. Numei khat ngah nading bek tawh Pasian bia i khat a. Ahih kei leh tu laitakin ah i ngilpi khawng a langkensa hi cih leh thungen lo khawng om tam? Om het lo ding maw? Tua ciang i phawk sese lo hi ve. I dam sitset man phawk le manpha zaw lo maw ci kai bek in. Ei bel ku thi ma ku na de a cih dan pian bek e. Ei hong thih khak ci bang na pan e. Tua pen a kihamsia i maw taktak a ci ni ci le. Ahang, i sih ding ciang, cancer zong siam ding, accident a siam ding, khantom, natsihna a om kha ding. Mi pawlkhat in bel Pasian thu um leh khansau lo phamawh ci mawk ven. Tua dan zong a khansau, Pasian thu um ven lo le pia khansau lo mi om thei hi maw. Khantom le khansau pen Pasian thu kinga lo hi a ci kei kei maw. Amau hun a sak ciang la ding ka liang. Hong lak hun ah kei le di in i cih ding a kisam bek ahi. Le di mate. Kiningkholsa i hih ding bek a kisam ahi. Bawlung suih ding ciang ei ci bek lo ding e. Topa Jesu pai va ci le. Khut khol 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 ci kinga lo ding te maw. Tulai santak i bawlung kin bangin Pasian thu kin zel leng. Tulai santak a Pasian min, Pasian thu ngen minthang i sak mahmahte pen amau sawm le vel a tai ding. Hi na sauna. I keng khawng kikawi ding sa Topa i cih se sang. A kei khuk bawk khawng lawi ngawp ding sa Topa i cih cih se sang. Tulai dam mahmah i bangmah ci den lo. A si thei lo ding i kisak lai santak mah Topa ci leng i khut kheng kip deuhdeuh ding. I sikna, na sikna tal lo ding a Pasian hong kem ding hi Topa. Damna hong pia toto ding hi pan. Ei bel i hat sung amah awlmawh lo kha maw. I mit khawng ama thu a kitatsa mate. Pasian om kei leh a kitat thei lo ding hi nge le. Mi thak hi bang sa mi om tawmsan lo e. Tuate. Ai kei leh paupau napi in a za lo. Ai kei pau thei lo. Bang hang tuate om sese. Pasian in tuate khawng hong sam le bang tua ciang Topa a ci kahkah hang hong dam thei kei le mah mawhsak lai ding. En bel Pasian pen bah dah pakhuang a tuat hi a ci ka kei. Inn lam khawng sumam sa pen Topa Topa khak zo ngen nawn lo. Hong khaksak ciang bek ding a ngaihsun mawk hi ve. Tua i takte tuni in a man Pasian khat bek om hi, a dang om lo hi ci khin nungsang. Lunghian ding om nawn het lo. Ama khephung tun ding. Kal khat in khat bei biakinn nih bei bek, bek ai ve ei kiang biakinn kihih pe. Zingsang nasep kuan baih man mah e. Ahi zong kal khat in khat vei, nih vei na i mut cim loh tawh na sai mah na Pasian tangvun la lel ding hi. En bel amah ap lo in ei le ei kitek khia sawm e. Ang Pasian ap dingin mawtaw mai va tai le si lel ding maw. In tai lum ding ciang a. Ang Topa kikhawm ding hi. Bang hang ken le tuih sin kai ve. Bang hang tun i ten pan bek man baih tuang lel sam nung ka pai masak lam bang hi le nai 5 le lang, 4 le lang khawt ciah. Nai 5 la tho kik lian. Ka mai khempeuh mu mai, mu kei mai ve. Topa na sem suak ding lai thahatna nong pia kik. Ka thahat mahmah lele. Na sem zo suak. I mut cimin ka kisak ni sang ka tha khong lawm zaw lai phial le kilawm. Amah ap peuh liang a lem e. En bel ei le ei a hanciam sawm i ciang a i tha hong dah zaw e. Kikhop hanciam ni piangthak pah bel piangthak pah lo ding e. Tua bang a piangthak pahpah leng a Zomite tek a piangthak ding ciang tek a kilem lo deuh ding ciang maw. Ei pen a piangthak masa sa kilem lo maw. Piangthak tata kihtat huai pen ci khat a pai mate. Tulai la paw khami tata bang ci ta thua kha khe ci se lai mate. I tua khami kisam mawk leng bang cih ding. I khami na khong khat vei ding kisit ding kisam ahi maw. Mi nek zawh loh khami khong i hih leh pen mi a dinga damtu hi lo, tangkhatu i ciang a lem lo e. Idea ka nu. Tua dan e ka cinopna. Tun kei piangthak kisa kei ding ka lawmte a dong khol ka hih leh ka pianthakna ka kisip phat a kul ahi. Mi khat le nih in hong el et kei mawk leh pen kei a piangthak mah maw, ahih kei leh Satan a hi lua hi zaw ka hi tam cih khat uh ni. Leitung a pen pa nih kinei ci. Satan ta le Pasian ta bek hi zo. Nang Pasian ta maw, ahih kei leh Satan ta hi ziau e. Nam khat zawzaw hi lo phamawh, a lai cih kingah lo e ciah maw. A lak lo cih kingah lo e. Pasian ta na hi kei Satan ta hi ziau. I kam tawh Pasian ta khong ci lalai in ngamtatna om lo in bang ci ta, upna si ci. I ngamtat, Jesu i san theihna ding i ngamtatna bangmah kisam kei ci mahmah ne a, i pianthak khit teh i ngamtatna tawh zuih lo a phamawh e. Ken tuni ken thu ngen ding ka man khit teh tik khat ting nin khat vik leng hong mu leu cin ka thungen bang a suak nawn tam. A man ahi maw. Tua ciangah i ngamtatna cu mi muh theih ciang dingah nuntakna, ahih kei leh ngamtat luhekna i lah kul e. I nek ngei teng mah nel ding, i duh teng mah dawn lel ding, i hun, a hun cincin Pasian thu ngen ding ci leng kingen thei ding ahi ve. Ahi mite i muhna pan lim pha ding ve. Pasian in ka teci ding ci, teci bang amah siangtho ahih ciangah ei zong i siangtho ngamtat ding. I siangtho nuntakna tawh mite mai-ah i lah ding pen Pasian a lunggulh hi mawk e. Ei bel mi kawk lam kisiam tek ahi ve. Kei a kipan mi bel kikawk thei. Tua cite, tua cite kici napi ei taktak ciang baih lo e siam nena. Ahi zong ei piangthak khinsate, ahih kei Jesu gumpa nunpa sang khinsate, Jesu bek etteh ni, mi etteh sawm kei ni. Mi etteh le bel kuamah perfect om lo, pura thanem na ding hi ziau. Ahang pas Jesu etteh in Jesu bek mitsuanin pai le Peter tui tung hong pai takte ang kimate lui ning a zak takte tum ci bek ahi. Pasian a et ciang a tum lo ahi. A kima hong ngingte a zak takte tum suk ahi. Bang hang nang le kei zong tua ahi. Jesu bek en in pai le a kim i pam pan bang thu nging kha mai phamawh lo ahi. A i kim i pamte i buaipih ciang a i lung a am ahi. I lung a am in i ci pai sang a kileh kik lam kiva sawm le. Bang hang i nuntakna ah cihtakna taktak om lo hi ci kan ki. Citak lo. Mina lo. Tua ciang cihtakna ci nen pat Jesu sung om hi. Minatna Jesu sung a bek a om ahih ciang Jesu mah beel ni. Amah mah len ni. Ama khephung mah ciah tangtang in ah, hi leng na khempeuh Pasian in eite a dingin thu hong ngelsak hamtang ding hi ci mate. Tua kingen papa nuam ang i tuk i takteh Johan lian 1, Johan masa lian 1 a neu 9-na ah Pasian kiangah i mawhnate va pulak lehang amah citakin thuman ahih manin i mawhnate hong maisakin i hoih lohnate khempeuh hong siangsak ding hi ci. Tuni-in ah Topa aw kei mawh ing ci-in thu i ngen ngen a, i deih teng kingen a, i siang ngen a, sap teng kingen. Tu bang na na sem na lo de. Topa nang sem sa ko bek a maw. Topa tuni ka hih khak mawhna kingen lo ai ve. Topa na kisap teng ngen ing ci masa lo pi a. I mawhna teng va pulak lehang amah citakin thuman ahih manin mawhnate hong maisak ding ci. I mawhnate hong mai le nang lem ding hi pan e. Topa lungkim nading thu i nget sang ei lampang hamphat ding ding thu kingen hi a ci kai. No na bang ci uh tam, kei bang kua ci kai. Ang tu lamah Topa nang deihna hi hen cih pen ka focus le ka hanciam mahmah hi. Topa, kei bang thu ngen leng Topa tua kisam ing, a kei tua cing ngam thumna tung nuam ing, a kei le sempi sak o. Pasian lungkim nading om lo pi ai. Ei deihna teng ai. Agenda bekbek ai bek tawh. Topa nungak tua nungak ing ngei, Topa ngai ing ngei, agenda hi lele maw. Cidamsak o ci khawng agenda hi lele taktak ah. Pasian in sep ding a koih dingin, Topa nang koih ci leng lungdamsak ding kai tam. Topa nang tawh kei koih ci kikholh leng nang na lungkim ding ci ngaungau in. Kei tuni maw, ni khat nih vei nen khai ding. Maw, ai kei le Topa ka muk ka kam tawh a hoih lo pau kha. Ai kei le mite vat zia ci khai ding. Va tua ci khai ding. Tulai nungakte va nuak kha ci mai ni maw. A dek a bu. Nuak kha ci zong te. Va nuak khai ding. I mawhnate va thum leng ci. Na deihnate hong ngen un ci lo e ma. I mawhnate va thum te. Aman thuman a ciang ung maisak ni. I mawhna mai limlim le mawh nei lo i potpot leng a kisam bang ang tangtung ding hi pan e. Ei bel na sep senpi lo na teng senpi sak o Topa senpi sak sum kha sum tua ci tua ci i den dah bekbek muang i ciang a. I ngen ma amah tangtung thei lo i ci pe. Pasian in hong pia nuam ta zong a, a nang deih bekbek nong nget den kei lian kei a dingin khat vei bek e na itna kam. Ai kei le kei a ding na sep nopna lungtang khat vei bek koi a ci le. Pasian pen i ngei a i lawm bangmah a hopih ding e. Hong dawng kik pahpah hi leh. Tun i lawmte khat in a pai suk a sum leitawi ding ci mai ni. Ka thi teh ci pai nang maw. Leitawi leh nih vei khawng thum vei khawng leitawi ka thi teh ci na. Pasian hi a zen dai sum kei teh man bang hong ci tam. Itna thu mahmah ngai i sun ngei lo mate. Tua leh thu na nget uh teh Topa hong it lua ing ci khawng na ci ngei uh na. Ngai lua ing ci khawng e. Bang hang tun hi mang ci khawng hi mi zo a kikhai tote bang hang kikhai. Lalpa ka mangaih ci amau ci ngaungau mawk a bia thu nget uh teh ngai leu ci. I love you, Jesus. En Topa ngai lua ing ci kei bang a thungen ngaungau mi tam zak ngai lo mawk ai te. No na zau tam bel thei kei. Ka zinna zaw tawm ai diam thei lo maw kei tu pen. Kei muhna kei khipi muk ciangciang ngen kai cianga a man kei le zaw nong khensak lo ding uh. Tam zak lo kai te Topa ngai lua ing. Kici ngaungau khawng Topa tua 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 teng kisam ngei tua ci ngei ci di de. Hong pia di pa zaw lungkak kei ding maw. A hi ni taktak lo khat. Tun mi khat itna khat i piak ding ciang amau lam pakhai lo mu kisam le maw. Ai na kip taktak hi ding ci ci kip pe pan ve numei te. Siang en ni ci leng maw. Ei lampang pana hi ding huipi tui huan le nawk phial sang. Maw, ling tak kei pa kei a cih leh amau pen amau kiangah a neih itna hong pia hi. Topa Jesu tua bangmah dingin tuan leu cin. En itna mahmah ngen ngei lo ve. Hoih i sakna teng, ai kei leh i kisapna, tua teng hong mah ngen ngen in amah itna taktak va pulak lo hi ciang amah kiang pana hong ngai ing ci hong phi kik pen kingah kha lo hi ngei ngei hi a ci kai ve kei bang. No na khoi ci sa na diam bel thei kei. Tuate bel a Lai Siangtho sung om lo hang, mite thungetna zil ka ngaih ngaih takteh hong ngai kei bang tun bel kisin ing. Hang kimangin ai kei. Kilo ngei lo limlim ai ciam a. A taktak a pen Topa ngai in ci ci ding hi zaw ai. Kha Siangtho hong kisam in. Hong ngai lua in, Kha Siangtho hong it lua in, ngai lua in ding hi zaw ai taktak a. Ei thunget pen lawmte mangpa kawm something wrong a te maw. Khia le. I bek i sap teng nge, i deih teng nge, kul i sak teng nge, na ceng en bek. Hih a lungkim tam ci en ngen lo hi. Ngai in ci ngei lo hi ci a. Numei khat kiangah gentehna in thanu bang lawm ngai ci ni. Ngai lo mate. Lawm ngai dingin a lawm ngai nu kiang ngai in ci vet lo ding e. Hong phawk ing dong ci ngei lo ding. Hong hong pong ding, an ne khin mah bang, thu tak kikum den pong ding, hong ngai sa leh. A numei lampang pan ngai lo ei maw. Phi ngah lo ei ciang. Tua tawh kiteng thei lo ding. A ngai in ci a numei lampang pan tong pian nuam a. A pasal lam pan a ngen masak, hong ngai in a cih takteh a numei lampang pan hong ngai in ci a pai takteh. Innkuan khat a kisuak thei ve maw. Tua maw Jesu i zi ding ci ka nei. Jesu tawh kiteng ding amah zipipa hong meitung ciang hong ciah teh ei mei a piangthakte meitung kahto ding ci ei ciang a. Tua ni tak ciang i kisap teng leitung a i neih sinseng teng mate kipuato thei lo ding. Tulai santaka hong ngai lua in Topa, ai keh na lawm na ngual kiangah gupkhiatna thu na ngenna, mite gupkhiatna thu na lahna, nang na upna tawh Pasian kiang a kikah ding na hi ta hi. Kah lei zong kidawh thei nawn ding hi lo ta mate. Tua hi takteh i mawhnate pulak in hi leng amah citak mahmah, thuman mahmah i man amah hong khel ding. I lungsim taktak a khelna, lunggulh, kikhel nopna taktak a om le teh hong khel hamtang ding. I limlim ahi maw. Hong khel ding ci-in ah na ki-ap a, ama khephung na ciah le amah hong khel ding ci. Hong khel pelmawh ding. Khel hamtang ding. Nena ka ngen, zukhampi man thu ngen kai ve. Kuan hong dawng ding ci ve lawmten dong tun hong ci uh ai ve. En pen zu i kham loh ciang ai tel bang i siangtho ciangah hih sawm i ci siangtho zo ngei lo e. I nit lai san tak mah khum ding thu khat Topa i cih ding ai. Tulai san takin ah a kipan ciauciaute aw, mailamah kisik ding hi hang. I kisik teh ngamlapi tak a kinatai khin hi ta hi. Tep le muam in khat zong khantohna hong pia lo ahi. Bangmah mah nekna khat zong pia lo. Kei bang ko khanggui ci leng zu kilel mahmah hi ve siang ena. Zu tawh kibuai ka pate uh lam tak bua zu tawh buai phial hi. Kei pa cih lian lo siang. Topa hih khanggui pa lot nuam ing a ci kai ve. Tua ciang Topa ka pa khanggui a kipan na min a kilawhsim in siangtho khanggui hi ding ci thu a ngen ngiat kai ve. Ang tu le tu a ngah ka mu kei phial tu Pasian ni khat ni te musak ding. Ci pe ka lametna ai. Upna tak tawh i thum le i tau le tu ciang ngah a kile ding ai. Ei i nu i pate bangmah su lo pi a, bang hang en su sese ci khong ngaihsun khat veivei khong na ngaihsun ngei uh tam? Ka nu ka pa kei zu ne mi hi lo pi a, zu ne mi hi le zong sakhi a pi san a no san ci hang san loh phamawh hi kei cih theih ding ahi ve taktak a. I nu i pate bang hang zu ne sa ne a om, amau i khua mahmah na kan khia lo hi, a muhna na zai lo luai ciang a. Zu ne sa ne a om phial le zong mawhsak loh phial ding e. A hang ei hi ciang tung ta, mi khat i ban nop le i zu nek sa nek tawh mi khat kiban ngei lo ding. Ban ngei lo na ngil puak a si lo ding ahi. I ngil puak ding ung si ding hi le ni, i masuan pen zu nek sa nek pen. Lei ah ngil puak sa si lai ding. Na si takte hell tung lai ding. Koi a manphatna om e. Mihaute bel ci mai ni leitung tawh mau nuamsa in hell a tung phial dong ai kei ding mah ci ding mai. Nang le kei zawn citak a zaw hi ve hang. I dui ne ngam lo pi a, i deih nawn i lei ngam lo pi. Khit a hoih puan hoih nawn i lei zaw lo pi. Tua tawh hell ngam lut lailai ding ci kingaihsun leu ci. Manpha i sak penpen bang ahi kha tam? Sumpi sungah i khiat ding peng nih bek khat ki-iksik in, i lei ding za zu ki-iksik lo mawk ahi ve. Nang tua a kikhiatna mun pa in a kingaihsun lecin na lung a kim tam? Pasian in mun khempeuh mu ci pen na zu sai paina zong mu ding ahi ve. I za sai paina zong mu ding ahi ve. Numei tawh i thangtatna zong mu ding ahi ve. Pasal tawh i thangtatna zong kimu ding ahi ve. Tuate Pasian a lung a kim tam? Sempi a sa mah tam? Aman lem a sa tam? Aman Pasian mun khempeuh a om Pasian nang le kei bia hi a. I kam pan piangthak in ci pulak lak nawn lo zaw in, Topa ka piangthak taktak hiam, nang hong si do ci-in i nuntakna mah ap to le, aman na khempeuh hong sit zaw ding kei bang lamen kai maw? Hih bel kal khat kal nih khawng pongman kikhawm leng piangthak kisa ziau. Ka ngah mahmah zu le sa tawh buai lailai, vantung i ciah teh hell tung lailai. Ngaihsut huai, ngaihsun sun le na san ung ngau kai ki bang. Mi pawlkhat in bel ka zu ne teng uh ci, mena ka cih tak mah bang. Zu ne sang, zu ne lo zong a sik lah huai mahmah mi tampi tak om ve. A zu nete tung bel hi mah e, a kilangkhia, a kisia i ciang a, amau kikhel baih zaw ai maw? Kiphawk thei baih zaw ai. A neu vua kipan a Lai Siangtho sang khawng, Lai Siangtho sang bang, Sunday school khawng i tang kai. Hong i Lai Siangtho pongman hong sim toto te pen a piangthak a kisa mi tampi tak ki om maw? Ai hang, tuni na a kuamah tua cimawhsak cihna hi kei. Jesu mah i san ding kisam photphot a, Topa nang loin kei bangmah hi thei keng ei ci photphot le i nuntakna hong lem ding a, ka nuntakna bangtan sia khin kai tak ei, bangtante hoih lo khin, tep le muam bek hi lo ai maw? Tep le muam pen taktak ah i siat nading a i paina i lam sikkhiatna ciang bek hi, hong sia thak taktak i lungsim ai. I uplahna, i upzawh lohna hi den kei ve i siatna taktak. Pasian thu kingen ngen, upna thu pongman a kingen phial. Sang tuan lo. Hih tengah kingen tu ciah leng a ngei mahmah. Tua pen piangthak in kici lai. Piangthak i leh nuntakpih ding lam sang hanciam ding hi zaw maw? Ei bia nuntakpih sang a huiphan lam ciam zaw. Tuni na i huiphannate khawlbawl phot in. Topa, ka dinmun bang ahi tam? I talent cihte zong ei talent te le ei le ngen lel ni. Topa, ka dinmun kei le kei koi tan tung khin kai tam? A kia piangthak kisa ne ni, ka pianthak le zong, ka pianthak ka kha an mahmah vak zo lo lai, zo to sim ding nong lungngulsak lo cina. A lungngul lo i hih le maw? Lungngulsak lo cina kei a piangthak maw le ci dong lel ni. Mi dong leng bel min ong ngen nading tam lo ding aih cianga. Mi dong le hoih lo. Ong kilehsak zaw e. Mi dong leng maw, min bel i kawk nading hoih i sak mahmah te no ni kawk nading hi ci pi lele. Pasian, Topa, tun tak ka dinmun, ka paina lampi pialna sau tung lo kha kai tam cin thu ngen photphot leng Pasian in a khe tawh hong hihsak thei ding cin lamen ang maw? I vekin a mi sinin ah.